BJP along bang inkoy so say APHLC NMU siatum chipa oktu lower polling station along. Number 25 Nilip constituency ke parlo lower Tarapung polling station along BJP vote kerega mai paman pon. Bang so mai along BJP local committee mai phu Mohentok Bichun bang Prodip Terang pensi mai chipahem phu pon. Lapen lower Tarapung PS along APHLC VP Olive Teron NMU Sipen Rajib Tarusata BJP atumalong chipa okdun tang. Bang so mai along Nilip Montor Palak Ram Singh Kro seta chetong don lapen BJP klempang phu bang phiatum seta chetong don lapen Rongasar Samson Taro lapen Wesley Hanse seta chetong don lapen Pining MP election a hotke lower Tarapung polling station along ke BJP ke haipon ang thegdo tang loposi phirang ke phanang pachini du tang te phirang ke thengno kanin chalam thile ang ton pen RJ lona Tarapung Penjoy Singteron News First Call Nilimel ke Olip Teron na pen nilinon kido ke na kanya terang rong sion nilidun bo Tapi nang pini la dak cepak ok don ke pipian se cepak ok don la nili ton mat nili prang ke bom ke spell si dun bo na pen nili kerap pelo rapchun bang sini klemun bom tapi PCR sistem non bang ke tinaan ahur sudodo songbong sistem nang BJP long ke wang ju ke PCR sifan kupip sinang ning ke thisi nang ke wang ju actually nila bang solam long nili puram jalam thegala lo spell si lake ili tum dakar biang long ang kangan chok aposi ili tum non itum arlok tarajia lok kanang je bang ke itum development pasi itum spell si ajak gong pen chot ke la pen methang ajak gong pen ke itum arlok aphan development ban ni lalo pasi nili hin ma ke lang tum aphan kuram je bang ke lalo itum methang ajak gong pen hang chot ke itum methang along ri methang hem la pen methang alo abedi phan ke itum bi klaro ni aposi sontina me itum non ki do boma sarkar ko madma gijapon hala bang pe hala pen si li tum ke methang ching thora phana sai punon apen hem ri da phan punon ma sontina asai ta me idum klempon thik choji labang so ningi thepan jok sini linon ke damtang idum thek bonong lo kaprek ason me litum arlo kolong itum taraji awarlong development son BJP sarkar ang getpen idum ki thek bonong son du ongdung idum phana kera bason ela no simi idum sona kak sinon ke bang jilang ta me idum phana ki sik piding son ana me idum penjong si chirap chitu dun tang te ape tumong si jakong horang pidun tang te rolling tumong si tum anu siang hor lapen ajak kong horang pidun tang te an si tum long te me development duji lape tum kenang son tum makar ison te me tum pleng pon jipu tili ning ki thepan jok sindiri banglo Nilimen Rajib Taro nilirong ladak sai taro rong along hanlo tapi non nang li pia apen sige bang nili non ladak ke bang bang nili ke dam tang thiriki arjan pensi ke bang Kiri arjan mang ke pinang na tumang ke PCR long se don loi thek BJP so pinang ni pining ke thesi BJP long ke bang nili actually BJP long ning ke thepen ke bang ke la hello atheke ladak BJP sarkar tum ke claim ke dam misel nili theklong ang song benta ladak local committee tum ke claim ke dam talang tum ke claim pon ke dam pon dam misel nili tum thek bonlong si pini nili hala ke dam tang angkur ka ve long ke chelang dun ke thangta chunche pu nili chini si pinila ruling party mate BJP a sarkar long latum ajak kong lada ke do lapen ke rap do non ke dam tang antai tum a facility ke rapon da thek ponlong lo lapen non ke wang jilang an suta me thek arjulong lo lapen kaddo ka beta chini lo la se lada we do dun te mesenji pu la so ke chini se nilita pini BJP long chepa okdun lo Joneng bang ke thirikia tum MNUC tum bang ke second position si dun juiba lower Tarapung polling lo de lapen peneng abang ke ko an dak nang tum la bahai du ni pining bang ke nilitum chuning pen pining bang ke chuning ansu se chop pining bang se nilitum pahai dun pu se ning thelo ate mo head alang ditum pen local committee pen na pulo kidam tang abang ke BJP se leading da chuning ateng hutan vet pulo tang te nang tum la pineng non chipa ogun ngelege chipa ogdon jo par janun chap se nei asop thana di pilo la so phutha ke nilitum ke la ansu se chot ke palong dun ji phansi ni tumbor ipo la chuning pen la noni tumpini ka chipo okdun an ke la ni tum ke kaddo ka beta rikshe an lo la pen bang phuten long ta ar pudulo la non ke wang jilang MP ki le ta election ho bang ke ni tum ke ongdung a vote bang ke BJP phansi pahai pupuse thelo apa sinalemen se nilimen la ke Wesley Hanse non dak lower Tarapung along local committee vice president representative non eliklembo ini kapre teacher si pendang lo kapre ar party teman si pok untuk bang ana finance pok lo ahok pe dalam ke lason hello je pini
ladak nilitum mass joining program nilitum Lower Tarapung along nilitum ongdu arni pen nilitum labangso ki join ji pu nilitum arji ki ding pen alang nilitum pen nilitum phan abirta nang pali labon stame nilitum kedam ke bang awar sai kabi det pen jok lapen botol ke nudak pen jok nilitum chukheola along stame nilitum dun thek thede lo an part ame aku bukajan along hanjang langso along labangso mass joining program dolo bon stame nilitum la kedam ke bang awar sai kabi det pen jok nilitum chitong thek thede lo lasi pini bangke dak nilitum Lower Tarapung PS along chot sitame nilitum alang litum phan nilitum deng ponlong lo Nanti ladak kedam tang apor bangke independent nanti kerkiat tum second position ang dunjo. Tak toksin yan veloki. Di nanti peneng ke cuneng ating lit unji mo oh ahok pet alam bang ke lason lo je kedam tang apor bangke ahok pet alam lo dak nilitum malong kaduk ave voters bangke nilitum malong Bharat Rock ra chitim ne nilitum malong do labang song bong pen nilitum BJP tum paktroksi ne pen leading lo an part ame la opposition mat independent kedam tang por bang ke la NMUC pu labang so asong alang litum sitame second position an ke dak nilitum long labang so PS long nangdun lo bons tame pining at abang ke la son lo ining ke the dolo alang litu tuning la so NMUC pu labang so song independent song pen second position ang dun tum ans tame pining abang ke niltum labang so Lower Tarapung along BJP local committee along alang litum kewang pen ongdung alang litum abidi sore pen danglok lapen alang litum jakong horang la kadok awis tame alang litum edang ciram nang citodun pu pen pining la local Lower Tarapung along na chipa odon pen nilitum ining ke theke lalo BJP bangke solid mane 70% bangke niltum Lower along longji pusi ninge thedam dolo Nanti kuna kupipia tum ben sidak ke bang lo. oh ladak ke bang bangke non ahok pet ke chini dama bangke lalo APHLC pen bang lo an pa ke Congress pen bangke avebon si ESDC pen stame ave si bisiko APHLC pen hala NMUC alang litum pen si pini nilitum along nang chipa odon lo BJP along Aritak pasuk chit nahi gachade tanglen muchot na Kesini ngayong ping nang ji pini itung along atike lem rapenang lapendam rapenang puja kong nang pidun atau mapam atike kato kawe apai abang ke dili rong simu hang cholo la pasi kato kawe irong along la ke sarti terang arong pen aprang si kedulo lasi media person bang hini do lituma korte terona sangho lapen ingleng sangho along li tumbang hini banda ni linga klong pena churu pilo lapen adun chuke la dagaro masar labang so mundo lalong nilipan palokar punang pilo ladak local committee along bangke nili bangke jak member ahisap tinang dudun cholo apo sinang litum ning theta hai jumisen alam krosang holong pen than pon long popo ba arjun long popo setamina itu kedua weta cini nilita dak sikit keding ba nilita thanga te bang hadak pen nilipan upia ke mata tong palok PALA palak odang nilipan nang pilo nilita dengdo nang kong lo apo sinang itu pan jumisen alam ke thanam ni ko bang nili anapur NOI lo mopen presiden secretary tumpulo ngorong pik nang ji lapen alang litum apanda ning thelo tike alang litum pini labangso mas joining program kideng chot la kali bonta
akam tame ki claim dia